Psalm 121 hi the Song of Ascents da ashan kakāwui laa da yang, ashan kakāwui laa, ascents atung amai kakāwui laa da athumna Psalm wui ngachaili chi laa 15 hi kapangshok kahai leida lei. Laa 15 chiya Psalm 120 eina haophoklaga Psalm 134 hi, hibing hi Song of Ascents da chithāda phap tāya. Hiwui laabing hi khiwui vang eina Song of Ascents jikhala jiakha, Jihudinaobingna kum akhali kathumshi Jerusalemli latunga, kali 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 vāsālala athumna kum akhali kathumshi latunga. Atambing chiva khiwui vang, kachi mameikhala kala khiwui vang eina latungkhala jiakha Deuteronomy 16 wui 16 li, Varivarana athumli, nathum kali kali pamlala, nathum atam retmikahai ina hi mayonlu da hāngda kahai phanitbing hiva, atam khaung atam chitharan nathumna hi mayonlu, phanit hiva mayonlu kajipa chi athumli command sākahai, athumli hāngmikahai chiwui vang eina athumna hi saklāk eina mayonna. Arui rāshungdala mayonda khaleina. Khare sāda makānkhami phanit kajipa chi Israelna raopamli Egyptian wui, Pharaoh wui awungawui azingli raopamli pamda khaleiwui eina, Varivarana thāda, kathāda athumli ngachonmilaga makānmikhala kajipa chi, ngatangkhuimikhala kajipa chi matailāk eina arui yaonao ashi teilaga, makānkhamiwui khararchan chila zanglaga yang kha entire thāda Exodus story chi Egypt wui eina, raopamwui eina ngakhunshokmilaga athumli yur akha ngasākhavaiwui shongza chipa chi phaningungkhavai da makānkhami phanit kaji mayonsaka. Hi achikumwui April 1 to April 9 li mayonkahaina. Chieina kakhaneli Shavuot da yang, Feast of Weeks da, Pentecost dala thei yang. Hipa hina achonthangwui May 21 to 23rd chili mayonkahaina. Chieina hipa hina matailāk eina Moses li shichinlaga Varivarawui tui, Torah kajipa hi, Varivarawui tui hi Sinai kaphungli khami chipa chi athumna chi phaningkhaung kasāna. Arui phanit akha vātda khalei mamayonring kaji hiya, achikumwui lungli September 25 to October 2nd. Hipa hilina Sukkot da yang, the Tabernacles wui arui phanit chipa chi athumna lamhāngli kachonshim eina sāda okthuida leilakha, temple, khorumshim fix, mathālāk eina Solomon na semkahai temple, kala naomeida semda khalei temple chipa chi atam rāranglaga athumna kachonshimli ringda leilakha, kachonshimli khorumda leilakha, athum lamhāngli ringda zatda leilakha, athumna kachonshim chi Leviwui shimkhurbingna khangung khangvā sālaga athumna vākapam apamli kachonshim chi vākhanlaga Varivarali khoruma yang, kala chi phaningkhaung sāda arui hiwui phanit hi mayonna kala athumna chiwui kachonshim chi shim kayāngnaoli hithāda khanhailaga, tentnao thāda khanhailaga, chili hithāda athumna phaningungkhavai da yang, ava avā awo ayiwui khararchan chi phaningungkhavai da chithāda mayonda leifuda kajina. Chieina hiwui phanit kathum hili Jerusalemli ungzangra kaji atam chitharan, Jerusalemwui amai kakā, hithāda azingva Galilee vakwui eina ngayiwui level wui eina hithāda kakā hi athumna kahāng chi 900 meter shukhana chi. Thākhava roughly hithāda kilometer akha shukhana. Makāchaomana kha chi akha shukhana. Chieina chithāda asha amai kakā hili athumna chiwui kakā atam chili kasā laabing china da hānga. Scholars bingna kahāngli chiwui vangda rinsitta kapishok maningsālala shichin kharāli chiwui laasenbing pa hi, hiwui laasenbing hi chithāda sāmasuihaoda chili Song of Ascents, Jerusalem kākhavaiwui ashan kakā chili kasā laabing china kajipa chi athumna thāda phap tāi. Ithumnava aruihonna flight leihaokida pailāk eina zatpai. Atam chitharanva ithumnala John 4 li phaningungda lei, Samaria, Galilee wui eina Jerusalem kakā hi Samaria kānakhava zimiksho kathumna manga jiya. Jishuna chi kānlaga kā yang, atam chitharanva Jihudinaobing hiva, Samariali khalei Jihudinaobing hiva mashengmana, athum ashee matharmana, manat kahaiya yurna jida athumliva Israelnaona da machingmila, Samarianaobingli athumna mahailaga kazat atam sāhaoda chi kuira jiakhava Jordanli tāra, Jordanwui eina Perea kaji region chi kānlaga, chi apam chi kānlaga, Jordanli tāluilaga kānhaoki kajina. Thākhava zimiksho phangā or shini zanga da hānga yang, chiwui journey chili kala shikapaila shokpaiya, phamā kashaola shokpaiya, athumna kateokha phungda khalei singnā lupāla paiya, or yaola pai, khikhala paiya, athumna thanphungda khalei pai, phungda khalei chila nithuimipaila shokpai jina. Aruihon atamliva ithumwui bank account lei, ithumva pheisā tang eina maphunglala mayā yang, aruihon ithumva car nao singaikha mayā jina yang, kha atam chitharanva chithāda travel kasā hili thāda ina machukyang jina athum atam chili phaningakhava, thāda khiwui vang eina Varivarana ili mayonkhami da laa hi sāhaokhala, athumna chiwui journey chili, chiwui pilgrimage chili, chiwui, Tangkhul tuina hāngsa jiakha manglārinwui shongza khangakhuiwui laa kajina yang hiwui. Manglārinwui shongza khangakhuina athum hi religiously, dharma chetlāk eina hi, thāda Varivarana sālu kajina da athumva, chithāda kum khali kathumshida Jerusalemli kaungna. Da hiwui laa hili yangtā mamān chi atam tharan, Varivarali yangkakā, Varivara hili latlui latluida Israelli mayonkhamiana kajipa chi zangda khaleina. Kala ithumna thāda mathang mathang yangtā mamānsa, hili rimeikapta ina Bible hi Tangkhul eina pāshokmihaoga. Tangkhul pāliva atungli thāda ithumli ngākkhami Proho da zangda leiya. A Song of Ascents kajipa hi, pa hi mazangda leimana yang, chipa chiva English translation liva zanga, kha hili mazangthura. Kathāla khikha mathāmana, ina pāyangga ithum katongawui vang. Ina imik kaphungli ngashankai, iwui khangachon kachi eina rāra khala? Iwui khangachon Prohowui eina rai, kazing eina ngalei kasā a chi. Naphei ana mangathing ngasakmara, nali mayonkhami chi mapivāmara. Yanglu, Israelli mayonkhami chi masingutmara, kapila mapivālākmara. Prohona nawui mayonkhamina, nawui yāshong Prohona nawui khayi sāmi, ngashun zimiknala ngayā kachāngnala mashaoreo ngasakmara. Prohona makaphā saikorawui eina mayonmira, ana nawui mirin mayonmira. Prohona nawui khaung khavā arui atam eina thuida katang mavaila mayonmira. Kaji laa hi athumna, hi athumwui shongza chili kalāshi kapai, phamu kashaobingnala paiya, or chiwui shong zatda leilaga, shangkha kuirangnala paiya, pisanglaga zatda leiki jihaokida athumna chili kalāshi kapai kayākha einala, Varivarana mayonmira, ngashunla pai, ngayāla pai da athumna hiwui laa hi sālaga athumna hi ashan kakā hili kasā laana yang, ithumna rimeikapta khayang atam chitharan, Jerusalemli kāura kajiwui mai ngareivālaga Jerusalem kaphung chi makāshungrang sālala, kaphung chi ngashankālaga athumwui ningli, matailāk eina Psalmist laa semkapida khaleipa, hipa hiva aming mazangmana, khipāna kapikhala kaji hi, Psalm chiwui mathang changpa 122, 124, 131, 133 hiva awunga Davidna kapiya, Psalm 127 hiva King Solomonna kapiya, chi maningla kateibing chi khipāna kapikhala kaji aming mazangmana. Thāsālala laa semkapime hina, Jerusalem kāura kajiwui shongza zatkahai atam chitharan, Jerusalemwui kaphung chi yangkālaga, ngashankālaga, awui ningli hengsāda rākazang, hengsāda ningkhalum akha chiva khikhala jiakha, Jerusalemwui kaphung hi pur khaleo, thei khaleo da ningli hengsāda kazing ngalei kasā Akhava Varivara chili phaningunga. Maramva va khiwui vang khala jiakha, athumwui tamkachitheili, kala Varivarana hāngkahai marānbingna athumli tamchithei kahaili khikhala jiakha, Zechariah 8 wui 3 lila, Jerusalem kaphung hiva kathara kaphung, Varivarawui kaphung kajipa hi, chili athumna, marānbingnala, Varivarana, ina hili nathumli rāngaroklu kho, hi iwui kaphung sāra kho, hili iwui presence lei kho kajipa chi, ana hāngmarān serhaokida. Kala Isaiah 27 wui 13 yangkhala zangda leiya. Ithumna arui Psalm wui 48 wui 1 to 2 li yangkhala, Varivarana Jacobli mikahai apam katongwui ngachaiwui eina Jerusalem kaphung hili leishimeikapa kaji hi Psalm 48 wui verses 1 to 2 lila zang china yang. Chieina Israelnaobingwui vangva, Jihudinaobingwui vangva, Jerusalem kaphung kaji hiva Varivarawui pamkhavai pam, Varivara khaleiya pam kajipa hi athumva chi hengsāda ningli rā china yang. Chiwui vang eina kapimena, arui laa semkapimena hāngda khalei chi, ina imik kaphungli ngashankai, iwui khangachon kachi eina rāra khala? Ina hi pālaga ina kaphaningung china wo. I ara mapao zingtunli shimpān kahaina yang. Ishi shimwui kayāngwui eina, or thāda ishiwui, thāda alungwui eina yangshokakha, yangkākha, theikhare kaphung chi, thāda atung chili Kuki militants bingna athumwui bunker semhaida khaleina yang. Chieina, thāda iwui vangva, iwui immediate context li yangkhava, chiwui kaphung chi yangkākhava, thāda iwui vangva, thāda yangkashi chi phaningung khavai ngasā kajina. Kha, laa semkapimepa hiwui vangva, Jerusalem hili Varivarana iwui presence, ina hili pam kho, ina hili pamhaoda kaphung hiva thar kho kajiwui hāngkahai hi Varivarawui khon hi Moseswui through einala, kala marānbingwui manga einala hāngchithei kahai hi leihaokada, kala ithumna phaningungakha, Solomonna temple tharkachikat kasā chili Varivarana tālaga, Varivarawui tekhamatei chi muyang ngapanlaga, chi Varivarawui presence chi leiya kajipa hi Israelnaobingna thuklāk eina hi ningli shāphai, wuklungli shāphai kajina yang. Chieina iwui vangva yangkashe chi chili leidalei kaji chi ningli malaisa jiakhava, chili kaphung chili teokha chuimeida, kazingramli khalam, kazingramli chuimeida iwui mik china chili kānkālaga, da shānkakā maningakha kaphung chi kathei atam tharan iwui vangva yangkashe chi phaningungngasak china yang. Chieina apam chikathā apamli pamhaoda ngayā kachida Varivarana mayonpimilu, chaolo kajina. Thāda Varivarana mayonpimilu da pailāk eina seihā kasā maningmana yang, yangkashena kuinam kaji apamli pamhaokada anytime mahāngrarmana khi sāra khala kaji chiwui vang eina ngayāpiura jiakha, Varivarana nana mayonmilu, mayonpimilu, ishi shimkhurlila, iramnaobinglila. Kala ithumwui thāda Kuki ngalemli lailāk eina leida khaleiya, Nagawui, Tangkhulwui leiret leida khaleiya, hi border li leida khaleiya rambing saikoralila Varivarana nana mayonpimilu kaji hi. Mayonpimi chaolo, nana mayonpimira, nana mayonmira ithum pida leilaga chiwui vang eina mang chingri eina kui hi thāda ngasāmukei kajiwui seihā hi thāda sākachanglāk kajina yang. Chieina arui hiwui context hilila athumwui kachot kayākha leilala, ngachee kapai kayākha leilala, Varivara athumwui journey chili, athumwui mirinwui shongzāwui journey la paiya, kala atam chang chiwui pilgrimage, manglārinwui shongzā khuida khalei chiwui vangla paiya. Ngachon khami chi kachina rāra khala jiakha athumna chi kaphung chili yangmamānlaga, kaphung hili leida khalei Varivara hiva, kaphung hiwui Varivara mang maningla, kazing ngalei sākhavai Varivarana chi phaningunglaga athumna chithāda Varivarali masotmilaga journey chi zatda yang. Ithumna verse 2 chili ana latluida, akhalatta ngahānna yang, khangachon kaji eina rāra khala jilaga akhalatta ngahānkakā chiva, iwui khangachon hiva Varivarawui eina rāya. Varivara hi khipākhala kaji chi arui chili hānghaira, shenglāk eina Varivara hiva, ithumli ngachon khami Varivara hiva, the one who makes heaven and earth chi. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara china kajipa chi latluida ana chithāda akhalatta remind sā china yang, iwui Varivara hiva kayākha hakto kajipa chi akhalatta remind sāya. Ithumna verse 3 li khayang atam chitharan, naphei ana mangatha ngasakmara chi. Naphei pana ri yang kha iliva thāda ana kajipa china ringai china. Original Hebrew palila ana kajipa chi. Ana naphei mangatha ngasakmara kajipa chi, chipa china ringai. Ithumli mayonmida khaleipa chiva, tekhamataiya, hakkhamataiya, chuikhamataiya, sāshapangshapa, sāshapser kaji Varivara, kazing ngalei kasā Akhava Varivara sāhaoda, ana nawui phei mangatha ngasakmara china. Hili tui shichinda khalei hi staggering or tottering chi. Chānjamli ngaleili nana thing shunsang-hailaga, thing chi kayākha chetda shunsang-hai sālala, or thingrong hi kayākha chetda angyung silaga, ning sālala, masi thongyang hi rāhaiakha thingrong chili thāda. Yang, thingrong chili thāda. Thākhameina shunsang-haiya pole, thing chi, pakra chi, or thingrong chi masi marda kharā atam tharanva, yang thāda hai kajipaowa yang, ngatha kajipaowa, tekki chithāda. Tui chi chithāda shichinna china Hebrew pali yang. Chieina hili Psalmist na kahāng thāda, hi kazing ngalei kasema Varivarapa hina, naphei, yang, nawui phei, iwui phei, chithāda phei maphat ngasakmara, phāda mangshek masāngasakmara kaji kasāna. Kala ana hili masingutmara, kapila mapimara, nali mayonkhami chi, nali mayonkhami chi mapivāmara china. Nali mayonda khalei a chiva, hili kasi khangutla masingutmara, kapila mapimara kajipa chi. Ina hi tui hi yanglaga slumber kajipa chi English paliva, "He who keeps you will not slumber" chi. Slumber chi tui hi meaning khanina shichinna. Thāda pingai naida marali hunkha thāda singut kahai chiakha, akhanavala pura disturbance khikha maleila piphup kahai chilila shichinda lei yang. Chieina thāda ina phaning china. Ava ngarābing sāri nathumla phap tāra. Nao leikahaiwui thili ngayā hi naoli, na kashiman hi pingai naida, chotnaida, naoli kayākha leishi sālala, vamda, kuina hili chishong chishong masāzak vaida sālala, pingai nahaiwui lung chili, mamayonpam chingrarmana, na shiman manda kup kup singut china. Na shimanlaga marda sikhangut chi, thāda kasā chi naowui, thāda kuilila, thāda, zangda khuinak nak eina da singwui chini ya thāda kachot chang chi. Kha ina hi phaninglaga, yo, hāngda khalei, Psalmist na hāngda khalei pa hiva, Varivara chiva sāshapangshapa Varivara sāhaokida, kachot makhangavaiya Varivara sāhaoda, ithumva chothaida sikhanguna da, kha Varivara chiva yangkānkahai, chotkahai, vānkahai chi mangavāthukida, sikhangut maleithukida, ithum hiva, Varivara hiva masingutlāk, sikhangutna masingutlākmana, kapila mapivālākmana jihaiakhava, thāda hikathā atam hilila ningnung kapaiva leilāka yang kaji thāda iwui ninglila kachungkha phaningkhuiluishita yang. Chieina hili latluida verse 4 li Psalmist pana hānglui jina, hāngluishit kajina, ala latluida hiwui point pa hi emphasize sālui jina. Mayonkhamiwui chang chi kayākha mayonmira khala jiakhava, yanglu, Israelli mayonkhami chi masingutmara, kapila mapivālākmara da latluida repeat sāda leiwo. Chieina ina arui aja context ina machuka yang, oh, da thāhaiakhava, ithum khalatta hāngkhui kapai, ithum khalatta preach sākhui kapai hi text li pheisin sālaga, ithum khalatta ning mateola ithum latluida, ithumna Varivara leida lei kaji chi shitsang, shitkasang ngasoda ithum khalatta hāngkhui kapai, akhana akhali remind sāmi kapai chi khikhala jiakha, yanglu, Nagali mayonkhami chi masingutmara, kapila mapimara dala hāngpaingai jida jina yang. Ina hili machuklaga, Israel hi okathuili, aruiruila okathuili kaikhanava teomeikap kachi ngaleina, yurna da hāng yang. Teomeikap kachi ngalei hili Varivarana achālakhawui eina awui plan leida ana phārimikahai, ana mayonrāmikahai kaji hi mashimān kachangmada. Arui eina tangda mashimān kachangmada. Ina Israelwui thāda thuikahai, zingkum thingthing chākta rāhai chi chi. Yo, Israel kha, Israel kaji yur hi, country hi, arui eina tangda mashimānmada, teolāk sāla athum economy hi kapai maning kajida. Raiwui ringnai leida khaleiya yangkashebingna kayākha kaprālala athumna raiwui machak leida khalei, athumwui defense chikhala, chili pheisā haisangda khalei, chiwui akapwui technology chikhala Israel hi mangāli leiwo. Da Varivarana arui eina tangda mashimānla leikhangasak yur ngasā china yang. Ina hi khiwui eina pankhala chi atam tharan, ithumna arui hi Tangkhulwui, Nagawui hili shokda khalei, Kuki eina Naga shokda khalei hi atam hitharan machukta, nala machukta, yo, iyur hi thāhaiakhava, yangkashena ithumli hithāda hek mahaklāk eina matheimilākla ithumwui mirin lifeline, mirinwui thāda apong Imphal to Ukhrul, yang otwui vangla, kashakazā vangla paiya, arma khanang kazā, mirin kankhavaiwui apong chila paiya, Ukhrul to Imphalwui shongfa hi, hiwui lifeline ngasāya jila yang, emergency, medical emergency chilala. Kha ithumwui chieina tangda shongfala katatmihai, chi zatda khala mi yang kayākhali athumna kaptaira yang. Hikathā atam hitharan, yo, athumna singyuihailaga, yang mikumo akha sāda imagine mamachukkhavā maningmada, iyur hiva hithālaga, athumna thāda pangkā thuihaira iyur hiva, shimānhaonika, ngazan thuihaonika da mikumo sāda ningli makhamachuk maningmana yang. Kha ina Bible hi pāluilaga, iwui ningli, ningkhanganung chiva khikhala jiakha, Israelli teolāk kahai country ngasāsālala, Varivarana iwui mina, iwui ngaleina, ina kapangkhui kahai, iwui treasured possession, iwui vang sakkhamataiya, iwui hira thāda sakkhamataiya, iwui hira kathāna da hāngkahai sāda, Varivarana Israelwui makakashung khangui kayākha leilala, arui eina tangda leingasakda leida Varivarawui kharinwui mungshung chaoram makhai eina tangda. Chithākhava iwui ningli ningkhanganung chiva, iyur Naga hilila Varivarana sai, iyurwui makakashung khamakhao, khangazan, khavāt, Varivarali ithumna maingarai thuikahai moment kayākha leisālala, iyurli latluida Varivarana lumashanmilaga ithumwui seihā kasā, pheomi khavaiwui seihā kasā, ithumna ngakaoda khaleiwui, ringada khalei akhon chap ngachāda, Varivarali hamsangda khalei akhon hi shālaga, Varivarana ithumlila phārimishaphaisai kajipa hi, mashimānla ithumli phārimishaplākra kaji hi, thāda ningli shitkasang mataisang ngasakluishita. Arui verse 5 li tāluikha ithumna khayang atam tharan, latluida Yahweh yang, Proho hili, Proho, Proho jila hili. Yahweh chiva, Yahweh chiva nali mayonkhami chi kho da zangda leida. Prohona nawui mayonkhamina, nawui yāshong Prohona nawui khayi sāmi. Hi pālaga ili ringphāna ngasakawo. Hiwui tui chi mathāna chi. The Lord is the one who keeps you. The Lord is your shade upon your right hand. Varivara hina iwui ngalemli nganingmihaokida, awui khayili awui angachāng khayili, ili nganingsak, ngayinkhui ngasak haokada, iwui yāshong, iwui yāpāng hili, ana nganingkhamiwui, awui khayi chi, iwui yāpāngli rāzai jida, Varivarana chiyākha nganaimi, chiyākha khayinmi jina wo. Hi pālaga ili kachungkha ninglum ngasaka wo. Varivarana ithumlila, thāda hikathā atam hili, hi phaningunglui ngasaklaga, mataimeida ali shaikhui ngasakngailākda leira da shitsanga. Kala verse 6 li, hili, thāda translate masāluiga yang, 6 li thāda zanglāk haira. Ngashun zimiknala ngayā khamor, kachāngnala mashaoreo ngasakmara. Ithumli zimiknala, kachāngnala, thāda strike da zanga English li yang, thāda ithumli kalākashi, khikha ngashunla ngayāla ithum tungli kalākashi mashongasakmara kaji hāngsāna yang. Kala verse 7 li, "The Lord will keep or guard you from all evil." Makaphā makhayā saikorawui eina ngākmira, kala ana nawui mirin, iwui mirin phārimira kaji zangda lei. Verses 3 to 8 wui lungli, phārikhami or mayonkhami kaji tui hi tharukshida zanga. Tharukshida yang, phārikhami, mayonkhami, mayonkhami, mayonkhami chi zang kajina. Hiwui chapter hili matailāk eina, I mean, hiwui laa hili matailāk eina, Psalmist na khi hāngngaida leila jiakhava, ithumwui mirinwui lamhāngli zatda khalei leipaiya, manglārinwui shongzali zatda khalei leipaiya, Varivarawui phārikhami, Varivarawui khayinkhami kaji chi ithumwui tungli leida leiya kaji pa chi ithumli marlāk eina Psalm hiwui through eina ithumli kasir jina. Varivarana yangsangkhamiwui chang chi, nawui mirin mayonkhamiwui chang chi kathāra khala jiakha, verse 8 li mathāna jina, "The Lord will keep your going out and your coming in from now and unto eternity." Varivarana nali mayonmida khalei, awui leikashi mikyan eina nali yanglaga nali kalāshi kapaiwui eina, makaphā makhayā saikorawui eina nali ngākmida khalei kaji hi kathāda ngākmida leikhala jiakha, Tangkhul tuili hāngakha, Prohona nawui khaung khavā, jidai, khaung khavā, thāda nawui daily activities, thangkachida nawui sāda khalei hili yanglu. Na khavā, college vāda lei, office vāda lei, lui vāda lei, khavā hi sāda lei yang, kala nawui ot kasā apam, business vā apam chiwui eina khaung hila sāda lei ithum, khaung khavā. In all activities kajina va, ithumna sāda khalei katongali, ithumna ringda khalei hili, thāda thuilaga, ot sālaga, ungvā kasā hili, zatung zatvā sāda lei katonga hili, thāda in all aspects of our life, mirinwui kashok kazang saikorali Varivarana yangsangmira jidai. Achimang maningla, katang makhavai eina tangda yangsangmira jida leiwo. Chieina latluida phaningkhuiluishitlaga, thāda achiwui hi thāda wukhanangpailāk kahai, ngachampailāk kahai atam hitharan latluida ithum phaningluishitlaga, hina ithumli katommilaga, ithum latluida ithumli kachihān chi masuitahaila, Varivara leida lei, ithumli yonkhami, mayonkhami Varivara leida lei. Ithumli mayonkhami Varivara hiva kazing ngalei kasā Akhava Varivarana, kala ithumli mayonkhami Varivara hiva kapila mapimana, sikhangutla masingutmana chi hi ithum latluida phaningluishitlaga, kala ithumli mayonkhami Varivara hiva kazing ngalei kasā Akhavana chi phaningluishitlaga, ithumna atam kachida Varivarali phaningunglaga, ithum khalattawui vangla seihā sāsa, kala arui ithumna seihā sāmida khaleiya matailāk eina family tharuk chiwui vang phungshaprala da ithum ina machuka yang, avungarābing chi, preivangarābing chi, naongarābing chi, hikathā otshot thāda mamachukkhangai thāda, hikathā shokra dala thāda mamachukrar kasā otshot rākashok atam hitharan phungshaprala, athumwui mirin hi kathāora do da thāda malung ringkhamiwui lung chili ili phaningkhui khangasak chiva, athumwui mirinla Varivarana mayonmishappai, athumlila mangathāla mayonmishappai. Varivarana athumwui mirin singda leiya, athumlila Varivarana athumwui kungkhavā kachili yangmiluishitra, kala makaphā makaphayā shokda khalei hi ithumna seihāla sāhaira, athut chi Varivarana hāngsangmiranu, mashun bichar chi Varivarana sāmida, ithumna makathei apong eina, ithumna maphaningvākharar apong eina Varivarana sāshok kahaiya, makaphā sāshok kahaiya mibing chilila mapi mapamkapai Varivarana athumlila phaningkhui ngasaklaga, athum morei chiwui vang ning ngateiranu, kala hikathā hi, ya, Varivarana lumashanmida, raina chi sālapaiya, yangkashebingna chi sālapaiya, Varivarana mashun makhuisangmi kahaiya, Varivarawui zagui khuilaga semkahai mikumo akha sāhaoda, athumwui ninglila Varivarawui manglāna ot sāmida, raina chi sālapaiya thā sālala, thāda chithā, chikathā khani china mashokkhuikhavai athumwui vangla seihā sāmisa, kala aja ithum rāzangkahai ithumbing hilila Varivarāwui khayin khamiwui lungli ithum hithāda okthuida khaleina, kala ithum Tangkhul ithum kha mapan sālala, nganailāk eina yangkashe bingli ngasopamda khaleiya, khala kachungkha leida khaleina, athum chi mashimānla leida khalei kaji hi Varivarāwui ngākkhami leilākda khaleina, kala leimiching furno, iyur Nagalila Varivarāna manothonmi haimara kaji hi shitsanga, maramva ithumla ithumwui khamakhao phaningkhuilaga, ithumla ngakaolākda khaleina yang, ngakaolākda khaleina. Ina Mark 10 wuili kapā atam tharan, Jishuna hānga, ili nali khi sāmilu kaji khala da khangahān akha zangda yang, mi khangapeo chili. Ina phaninga, iyur hili nali ili khi sāmilu kaji khala da ngahānsi chiakha ina phaning china, thang i machuk china. Shokda khalei hi katonga hi theiserlaga, hila chila athumli hāngkapai kachungkha lei kha, latluida ina phaninglaga iwui wuklungli Varena phaningkhui khangasak chi khikhala jiakha, latluida akashida iyurli ning ngateikhangai wuklung chi sangmilāklu kajipa chi, iyurnao katongali latluida ning ngateikhangai desire chi, wuklung chi, a repentant heart chi ithum katongali sangmilāklu kaji chi, hithāda i latluida phaningkhuilaga chiwui vang seihā sāya, kala Vareli latunglaga iyurnala, thāda Vareli horsangchaolaga, ali, nana ithumwui ngachonkhamina, nana ithumwui vang ngākkhamina, na maningla katei maleimana da, kateili vāyongsangkahai maningla, kha Vareli vāyongsang atam tharan, iyurlila pharimilākra, mi achimang maningla katang makhavai tangda, Naga yur, Naga ngalei kaji hi Varewui mingwui vang, ana ramsom sāngasakhai, kala miyur hili Varena awui kharing leida ithumli okathuili haikahai vang eina ana chi ithumwui ning khangatei ngasoda Varewui kaphaning chi ungshungkhavai ana ithumli pharimilākra kaji hi latluida, ithum katongali Varewui tui hina katong khami sāda i khalattala phaningkhuiluilaga, iyurli leikashi, iyurnaobingna khanangda khalei chili, chithāda i khalattala chili ngarumlaga, ning chi hithāda Varewui tuina comfort sāmilaga, athumwui vangla comfort sāmikhavai seihā kasā eina ngasoda hi pāluishitlaga nathumlila Psalm 121 hi share kasāna, ithumwui khangachon chi Vare mangli Varewui eina rāra kaji hi latluida hānglaga, ithumwui ngachonmi leida lei kaji phaninglaga ithum government wui vangla seihā sāsa, ithumwui state wui vangla, central government vangla seihā sāsa, katei CSO wui thānabing vangla seihā sāsa, kha ithumwui kachihān chiva, ithumna yangkāda khalei, ithumna hipa hina ngachonmira kajipa chiva, ithumwui kachangkhat wuklungwuili leida khaleiya kachihānpa chiva, Vare maningla kateili maparhaiasa, maramva leida khalei situation hili, leida khaleiwui crisis hili, Vareli hakkhamei khipākha maleithukida, kala hiyākha rot marat sākahai hili, Vare maningla khipākhana manākhuimi kashap, solution khuirāmi kashap maleithukida, ithumwui kachihānli latluida ali parlaga, ali ithum mik chi ali yangkālaga, ali seihā sāda, awuili ngayinkhuisa da hāngngai. Amen.